Lenaneo le kenang ke le leholo la sedumedi makgulong a matala. Lenaneo ke makgulong a matala o koloing ke na le wena motsotsong ona jalo ka o le ba mosebetsing. Tsama hantle. Ke rata o kopa wena mokganni e motle eo ke mo hlomphang. Ke a o kopa ho ya ka mo maemo a lehodimo a leng ka teng matsatsing ana. Kganna hantle hle, hlompha melao ya tsela. Ke ile ka utlwa bohloko bona ha ke utlwa ho thwe ka mona ka Ekurhuleni lesia la beke tse tsheletseng le neng le tswa sepetlele le ya hae le ile la hlokahala kotsing ya tekesi. Ebile ntho e bohloko haholo ngwana a tswa sepetlele a fihla lefatsheng ha a fihla lefu la monka. Bekeng e shweleng ho na le ditaba tseo re ileng ra di bua le moruti Lefu Maine, mme ra o tshepisa hore bekeng ena ditaba tsena re tla boela re tswela pele ka tsona. Ke rata ho kopa o seng hona, ke rata ho kopa tsatsing lena o ske wa sulafallwa ke tsatsi lena ka baka la o ikompera le batho ba bang. Bothata bo bong bo ke bonang hore o ba le bona, o rata ho ipapisa le batho ba bang. Tlohela ho ipapisa le batho ba bang, tlohela ho kena tlhodisanong le batho ba o sa ba tsebeng, le batho ba o so ka o kopana le bona, le batho ba kekeng ba o tswela molemo bophelong ba hao. Tlohela ho ipapisa le bona. Ntho enngwe hape ke kopang hona jwale pele ke kena tabeng e re tshwereng, tlohela ho hloya o sa tsebe hore o hloetseng. Tlohela ho hloya o sa tsebe hore na o hloetseng. Ntho tsa o di kwala tjena hobane o na le lehloyo le o sa tsebeng, ho na le lehloyo le leng teng ka mona ka pelong ya hao, ho na le lehloyo le leng teng ka mona ka maikutlong a hao. Tlohela ho hloya o sa tsebe hore hobaneng o hloile hakana. O tla kwalla le bana ba hao ditsela. Hape tlohela ho ipapisa le batho ba bang, tlohela ho batla bophelo ba batho ba bang le ho phela jwalo ka bona. Ako itsebe e ba wena tlohela ka wana e tswa mono theoa pereno ya raha ya ho ipapisa le batho ba bang. Mongodi ya ngolang haholo ka dinoka o re noka ha ile shano, e jwalo ka ha o e bona. O re noka ena ha o bona noka e kgolo ya senqu e jwalo ka ha o e bona. O re ha e tsebe le shano, o re noka ha e tsebe ho pretenda. Ha e tsebe ho iketsa eka, noka ha e tsebe ho iketsa eka. Nako nngwe ha o phela bophelo ba ho iketsa eka hai o tla kula, o tla ba le ntho tse ngata, o tla kula, o tla ba le ntho tse ngata. E ya pele fela, mme ha e ya pele e kgona le ho bula diforo tse ntjha. E ya pele ha ena nako ya hore e tla tsamaya e tsomana le metswalle, e batla le batho mona, e batlana le noka tse ding tse tlamehang hore jwale di ikene, e re ha di se di ikene be le hore e re nna ha ke le tjena ha ilobisa poto noka, ha ilobisa poto. Monne ona o re noka ha e bue leshano, o re jwalo ka e le jwalo. Ha e tsomane le dintho
tseo sa di tsebeng tseo seng tsa yona e tseba mo e tlameileng hore mathe teng botsa senqu botsa noka ya senqu Orange River ke a bona ngwana tladi ka nnanong lena le leholo la makgulong a matala jwale ke lata moruti Lefu Maine noka e tseba seo se etsang o re monnenwa noka ya itseba o re noka ya itseba yona ka yona ya itseba ebile e tseba seo se etsang o re ha e theowa jwalo e bula foro tse ntjha e a tseba hore na e etsang ka nako e phatlolang mabopo e a tseba hore jwale e phatlola mabopo o re noka ha iketse ika ngwana mme ngwana eswe yeo ke mo ratang le nnano lena jalo ka le bua le wena ka jeno le ya o kopa hore o loke pelonga o loke maikutlonga o loke moyenga o loke le mona a kelellonga ha hona thabo lapeng la hao hobane o tsamaya o kena le dintho tseo sa tlamehang o di kena o bua le dintho tseo sa tlamehang o di bua ha hona thabo le wena ka buwena ke ka ho noka ho thweng e a itseba ke ka ho thweng noka e tseba le mo e yang teng noka e tseba le mo e qalang teng noka e tseba le mo e emeng teng ha e tsamaye noka e tsamaye ilo botsa nokeng e nngwe re jwale mona e tsamaye nokeng yane bra e tsamaye e emane e tsamaye bana ha di etse ntho tseo kaofela Moramaine Mofokeng wa ka hape ntho engwe ya noka ke ena wena motho e motle hobane ke batla hore ka jeno ha Maina a ntse a nyoloha le tsona a bula bebele a bula buka dibuka noka ha e telle e re ke iphete hape noka ha e telle ke batlile ke beya ka Senyesemane rona ba e beile jwa noka ha e telle noka ha e telle noka ha e qale motho noka ha e telle bothata bo bong bo ke bo bonang ka wena wa tella mme ha o tella o nyatsa batho ha o tella ha o bona motho e mong wa mokgantsa wa tswa itse ke qeta ho bala ditaba tsena ka hopola ntate le mo a robetseng teng a re dintho ka di etsa kaofela empa o se ke wa tella noka ha e telle ha e tsamaye di-tavern mona e telle e otle batho ha e tsamaye di-shibining e telle e supe batho ka dithunya ha e telle noka ha e telle bana ha e telle mosadi ha e telle monna noka ha e telle a re noka ha e telle hobane e a itseba ha e telle mo e tswang teng noka ha e telle motswadi noka ha e telle mo e tswang teng senku ha se telle dithaba tsane mo se theohang teng hohang ha se kene fela se thewe fela se tella ka tlung jwalo ka ho tella o bothateng bona bo leng bona o hloka ho thuswa hobane wa tella ngwana ya tellang o monna ya tellang
o ntate ya tellang, o ngwanana ya tellang, o mosadi ya tella, wa tella. Moramaine nna ke emetse wena ke emetse utlwa Mofokeng ha phatlola maqhubu a FM ke emetse Mofokeng ha phatlola tora tsa khatswa di phatlola ho tloa ka Brixton a lo di lahlela qala a di phatlola ho tloa ka qala di lahlele Matatieng a di phatlola ho tloa Matatieng la thewe le tsona a di lahlele ka mona ka bo Bronco a di phatlola ho tloa Bronco a tlo di lahlela hodimo mane Thabeng e kholo Bloemfontein Pereng e tshwe a di phatlola a qeta ho di phatlola a di lahlela hodimo mane ka mona ka Harrismith re ha di tlosa Harrismith a phatlole maqhubuana ngwanona wa chief a lahlele ngotho re ha tloa ngotho a phatlole maqhubuana o etsa nna Moramaine sebaka ke sa hao Ntate Motaung phoka ke a tshepa ke hlaka haholo ka jeno ka Ntate Motaung khutletse paleng yo no thusa monna eno ka yona ntate Maine le jwale e ka ya ka ba khona ho phunyeletsa ho fihla se a le moyeng ka ha re tsama aka a re fe bopaki ba hore he ka thusahala o ka thusahala hona le tsiwene ke bona mamati a kwalehile monna eno o na le bopaki bo reng o kile a leka hore yena a itshwasolle empa matla a lefito la bophelo ke ha Ntate Motaung a mo imela a sa khone ho itokolla hona le tsiwi e jwalo ya o ka yona re lekang ho itshwasolla modimo a re ho rona ya nang le matla hore lokolla ke morena Jesu Kriste. Ntate Motaung a re ke re nke leeto le monna eno hape re lenka le ena le wena bekeng e fetileng e ne le ha o no fihla le ena nokeng mme qetellong ya lenaneo lena hona dintho tse re tlang ho di supa mabaka a entseng re potolohe stationeng tsena tse tharo jwale o seng ha ka jeno Maine o bua ka monna eno a ileng a ngola a re no ka e phalla mo e phallang teng Maine hle monna mme ha e hloke o sheba no ka e nngwe na e phalla jwang ha no ka e tsamaya e ya botjhabela ha e khalle ho ya bophirimela Maine ha ya leboya ha e tseke ho ya borwa obane mo e phallang ke mo se khahla sa me se tshwanetseng se eteng. Ntate Motaung ke kopa o tsamaye le nna le momamedi noka e tsamaisa matla kapa metsi ka se khahla sa metsi a batlang ho ya ho sona tsama ba ka le momamedi ke bona ke ba hore energy ya modimo a re fileng yona re hana hore e phalla se khahleng sa yona tseleng kapa direction ye modimo a e batlang rona shaba Ntate Motaung hore na mang no ka ya ha e phalla jwang mang no ka ya ha e rwaletse ho loka nna le wena momamedi modimo re file no ka tsa rona mohlomo mo senga ka jeno lena Ntate Motaung ke nako ya hore re shebe dinoka tsa rona ka borona ba rona re dinoka tane re dumelle re modimo a sebedise hore noka ena e phalle wa modimo a e batlang teng e ka ba phoso ye kgolo ha e ka re metsi a phallela le boya ra kopana le noka ya borwa ka ba phoso ye kgolo modimo wa rona se modimo a itwantshang ke modimo a felletseng. Ntate Motaung Maine ka ha ina paysan wa tseba tlobane no ka jwang e khotsofalla seo e leng sona hona le ditsiu hona le dinako mo dipula di nang haholo ha bohloko pula tsena di ne haholo Ntate Motaung noka yo jwetse re jwale ke sisitse ho feta ka tsela yeo ke
sisang ka yona ha o le jwalo le ha o le jwalo nke ka lahlehelwa ke direction ke phallang ho yona le ha no ka ya tlala Ntate Motaung o kampa wa bona metsi le mahodi ka thoko empa o bua nnete no ka re nke ka lahla direction eo ke nkile moruti maine atamela ho rona hanyane ke re le ha bophelo ka wa atelo hona modimo le ha ka o tlatsa ka menono ya lefatshe lena o tshwarisa lefura la hae o kaba wa lahlehelwa ke direction ya o ntso tsamaya ka yona phalla ka yona tsamaya ka yona ke skare mohlameno e tlanga ya ba o athinya e ba o nka motjha ka patsela ye nngwe tsela pele o tsamaya ka yona bothata ba rona ke mohlano ka ya rona ya bophelo e rwalletsena mohlamodimo wa etse re atelwe e ba re ka sefuba re ntho tsena di entswe ke rona ati ya re tsebe le hodimong hona le modimo ya phamisang ya bobetsana hona le modimo ya fanang Ntate Motaung ne ke hopotsa molomo ditaba bua mai ore no ka e tlale o be le nako yo dipula di nang haholo hallelujah e hlola ho le jwalo hey insetsa maka yona tsela yona e ore mamela no ka ya tseba hore e ya ka Ntate Motaung no ka ya tseba maina o buile ntho e kgolo e hana e phatlotse mabopo empa e tsama e a tseba tsela ya yona e tseba tsela ya yona Ntate Motaung e ananela seleng ho yona Ntate Motaung e ka re fihlile ka re lendile re fihlile ha ke tsebe mamamedi re buang le yena tshebeletsong ena ho tlatsiwe yo modimo a tlatsang bophelo ba hao ho tlatsiwe yo makhalo a bophelo ba hao a tlang ho jara mona wa le hodimo mo hlatsa tsile o le fihlane a ko ithute a ko hopole nane ho lena tsela pele o no phalle ka yona tsela yona eo mamela no ka ha e hopotswe na e phalla kae no ba tshwanela ha wa tshwanela we romelle WhatsApp text hopole na phalla jwang e tsama mo bane e hlile ke tlhaho ya yona e tshwanetse tsamaye jalo Ntate Motaung re le nteng ke mona maine dinoka di teng kwakwa ke a kgona bo fika patso ke dinoka mo mamedi a ka tsamaya a lo e sheba fika patso a e botse dipotso hore na e tshwara tlhodisano na dingata dinoka o ka di bitsa ka mabitso a ka tsa a eme pelano ka e botsa re monna o tshwara tlhodisano na monna na direction ya hao wa e change na a e botse noka e tla mo araba Ntate Motaung na mahadi ke ena e fitla e paroletsa kwakwa ai mai ka mona ha o theoa mphoko jwane ke ena ka bolata ka mane jale khopjane e tsamaya ka ane ye nngwe le nngwe e tsamaya tseleng ya yona ho tlabana le motjha mo di tla kopana teng empa mo di kopanang teng ke kopa ho bua nnete moruti maile ha hona moo ka ye nngwe se ho la ye nngwe ha hona ye jwetsang ye more wena metsi ha wa manyane phoso ye re sankiena Ntate Motaung ke a hore mo re fihlang re kopana teng e ba nna le wena re a shebana na di eteng re rwetse tse jwang re apere diaparo tse jwang ha re tshwanetse re hopotsane hore e hlile re mmopo wa modimo re bupue ho tshwaneng ha hae re bupue setshwantshong sa hae mo mamedi re a feta station in sena a re feta station in sena Ntate Motaung o tlo re na re a kae ka lenaneo lena Ntate Motaung re bekeng e fetile more a ba tsamaya le yena monna enwa a fihla a emisa hanyane pela leralla maine pela fika lena fihla yema le yena Ntate Motaung ke kopa re eme station ena o tlwile le yena nokeng ka tloa le yena nokeng ka tamela leralla wa fihla leralleng lena le fikeng lena wa ema le yena ka ema le yena jale potso ko re na le fika ki maine ke batle ke bitsa motho ka lebitso man hey lo wena maine o nketsa jwa khoro o a ntshuputsa jwa ke batla lebitso Ntate Motaung le fika le lekanya matla yes le fika le lekanya botshepehi ke kopa ho bua nnete le fika ha o le bona le le moo o tla le bona moo ho sane hape
lefika a se tlile maqetoa o le sia mona o le thola le le siyo lefika le jwalo le a tshepahala le dutseng teng le a tshepahala ntate Motaung ke kopa o ko latele fela mehlala e kapa menyabuketso ho tloha nokeng a qeta o bona re ema lefikeng hantle o na le ditaba tse Modimo a neng a di bua ke re lefika le lekanya botsitso stability monena o nang lare bophelo bo a motsoko tsa difefo di a mohlota a re bophelo bo bapala ka yena ha ke tsebe na hona le mo re tshwanetseng re poteteng re tshwanetse re phaphamale ntate Motaung phaphamala o tla jwetswa ke thuso Motaung ntate Motaung lefika le lekanya matla botshepehi le lekanya botsitso ntate Motaung le lekanya motheo o sa sisinyehe hantle hore ho monna yena ha o eme le yena lefikeng hore ha o tla bona taba tse ha o di loka monna o tshwanetse kelellong o be le botsitso kelellong o se wa ya kwana le kwana moya sokotsi dula o be monna ya tsitsitseng ore ho yena ntate Motaung jalo ka lefika lena a ko buitsepahalle ho ba lefika le a tsepahala ha o ile wa le thola mona o le fumana hona mona hantle taba ya lefika re ho monna eno mpa ere hona le momamedi a ko tsepahale e ba le botsitso kelelong ya o ska sheba kwana le kwana wa bona o thumutlanyana wa mongwe qeta o kana ka morumo o tshwere le bana matsonga ha wa le ya hlatsa ha o ya ka morumo ha o yo mutlanyana ebile o lahletswe ke leba le o le tshwereng le fika le re a ko itshepahalle se le diatleng sa hao a ko se tshepahalle ntate Motaung o re yang teng ke mona o santsane o eme le fikeng jwalo ho na le taba ya ke hopolang hore le fika ka lena ka bolona ba lona ntate Motaung ha ona mohlang le fetoha yes sir ya le nna le momamedi re a feto re a change ntate Motaung o ke kata o etsa puo e tibileng hore Modimo o tshwarisitse le bana ka letsohong mama o jetsa hore ho kata o kena mebutlanyana e meraro ka moru a ko wena eo ha ro elelekisa ke o ile le bana leo le tshwereng wa le nyahlatse le wa tutumolotseha o ya ka moru ha o lo thola letho e re ha o khutla o sheba le dikatse di linkile kapa le fufile maine man o lahletswe ke nthona le yona ya o lahletswe hape ke nthwene ba njetsitse ba man ntate Motaung nako tsene ntshwanetse ke re tshwane le lefika yes sir phahalla nthwele diatleng yes sir e sebedise nthwele diatleng tsa hao tsapa Modimo ka nthwele diatleng tsa hao ha re ka ra thusa molaetsa ko ona okay o re moruti maine nna ke ile ka lahlelwa ke di-pension tjhelete ha fihla motho kodulo lena le ntho ya lona kodulo lena le tlotsitswe ntate Motaung ho na le matla ho lona maine kodulo lena le re ya itshepe la Modimo le botshepe ba bona a ka hladula ka khoso hara ditshiu tsa mefuta ke be se re mookamedi ya rena tseba seo re se hlokang ke a le utlwa kodilo lena mokedi ya rena o tseba seo re se hlokang ha ya pele be se re ha hallelujah ere ha bo se bo le teng botuba kakata o ba so sheba sefapano ke Motaung re ntse re le lefikeng ha re le lefikeng tabakeng monna yeso noka ha e fetole direction ya change noka e phalla e ya tulong ye le
Hallelujah. ya bobedi haeba o batla tokologo monna tsitsa mehopolong ya hao. Tsitsa meralong ya hao. Tsepahalla se Modimo a o tshwarisitseng sona. Ntate Modimo mo phamisitse kodilo lena ka nako e nepahetseng. Ho na le ntate, ho na le mme, ho na le mora, ho na le moradi ya thusahalang ka direction e nepahetseng. Ya bobedi tshwana le lefika. Etsa hore mehopolo ya hao meralo yo nang le yona e tshepahaletsitsa. Ntate Modimo re tlo thinya ha nako e le metsotso e 20 ka morao hora ya 10 hore ha o tloha moo ho mo tshwara ka letsoho. Hallelujah. Hallelujah. O tsamaya le yena. Ke tsamaya le yena. Mookamedi ya rena. O tseba seo re se hlokang. Ntate Modimo eo ke a itseba ore Modimo wa rona o tseba seo re se hlokang. A re ke re tsamaye le yena. Ha fela sena se sere di thusang dipelae le ona masisapelo na moabi wa bophelo ba di seka lerato. Ntate Modimo be se sere Bedampelo ba morene. Hallelujah. Le motsiele sebaka ha mo tshwara ka letsoho. Mo mamedi ke station sa boraro se re yang ho sona. O ya Sidibe. O ya Sidibe. Fihla le yena Sidibe. Ka ema le yena pela Sidiba. A se sheba diba sena. Ka mmotsa potso. Senya. Ntate Modimo. Ha se sheba. Ke ile ka mmona tlala meokgo mahlong mona. Moruti maine mofokeng e motle ka re ke tla mmotsa potso gore wa lla kapa halle ke tla mmotsa dipotso hobane o tlile ho nna re bophelo bo ya motsoko. Ntate Modimo ha o mmotsa potso. Tswela pele moruti. O tsebe se re fitile dikgato tse tharo. Dikgato tse pedi re tlwile nokeng. Noka ya re ho yena. Wa bona ha o batla ntho tsa hao di loke. O tsebe direction ya o nka o ska ba wife. O ska ba wife fetohela. Noka ya re ho yena. O tloele o sheba batho ba ba mo shebetsela yo phallang ka yona. Noka ya re ho yena. Nna ke na taba le hore na dinokana tse ding le dinoka tse ding na di phalla di ya kae. Yeah. Nna ke phalla ka sekgahla seo Modimo a mphileng sona. Nako tse ding re lematswa ke ntho eo re batla o matha ka lebelo la senqu empa o tseba hore o bua nnete. Wena lebelo la hao ke lebelo la mohokare. Wena Ntate Modimo ya mongwe batla hore senqu kapa mohokare e tshwane le noka ya namahadi di keke tsa tshwana. Ya bobedi le fika di itse ho yena jwale ha o so tshwere tsela. Oh yeah. O tlisisa hore ha o hlokahale paisa. O dumella Modimo hore o tsamaye ka sekgahla sa hao. Tsitsa mehopolong ya hao. Mererong ya hao ska ba sisinyeha jwalo ka lefika. Le ha o ka hlaha motho e mong a leka ho sokolla. Tshwara taba ya hao. Lefika la re ho yena e leng letsohong la hao e tshepahala ho feta ye moholo. Jwale re eme Sidibe. Sidibe mona Sidiba sere ho yena. Nshebe hantle. Ke na le metsi jwalo ka noka. Empa nna ke tshikgula ke tloha fatshe. Ke tshikgula ke tloha fatshe. Ka e utlwa ha ke fihla mona taba ya Sidiba. Maine. Sere ho yena. Ai maine. Ikemisetse ho ala fatshe. Maine. Ke nnete batho ba se ba le hodimo. Itukisetse ho ala fatshe. Maine. Nna ke le Sidiba ke nyoloha fatshe. Shame. Ke tseba ho ya fatshe, ke tseba ho kokobela. Ntate Modimo a ke re thusahale
Sediba sena se phamisitse lentswe sele. Ke a tseba bophelo ba hao bo ne bo le hodimo. Empa thusa hana. Ala fatshe. Ke tshekgola ke tswa fatshe. Metsiana mapodi ha wa utlwa. Maine butle pe. Atskits Emma. Lesedi FM. Ke moleng. Utsiba se. Data mo down re Sidibe. Sidiba sere ke a tseba. Ya o ke a tseba man. Bophelo bo monate bo neng o bophela. Kakata tsamapho. Sidiba sere ke tseba pokotho ya hao. Tsamapho. Sere ke tseba sesiu sa hao. Le diotlo sa hao. Ke tseba mehaulwana ya hao na ine le jwa. Ai! Empa nna ke Sidiba. Ke tshikgula ke tloha fatshe. Atjhe maine ke tloha fatshe. O ka ala fatshe. Ala fatshe hle. O ka nyoloha hape. Sidiba sere ha o bona metsi ana ka hodimo. A tswa fatshe, a tshikgula fatshe. E ba jwalo ka Sidiba ntate Motaung. Nako ha e eme mona. Ke kopa re ke re pholletse Lesotho le Afrika Borwa. Mamedi ya kokene official page ya rona re bolelle. Hore na o mametse lenaneo lena o le kae. Ha re qeta ho fika station in sena kapa khatong. Sidiba sere ho wena o ka ala fatshe hape. Sidiba sere ho wena ditaba di ka o lokela hape. Sidiba sere ho wena hore taba tsa hao di loke. A ko ikemisetse o ala fatshe hape. Hona le ntate e re buang le yena le mme e re buang le. Hallelujah. Sidiba sere ho wena o ka ala fatshe wa tshikgula hape. Hallelujah. Hona le morakapa moradi e re buang le yena. Maine. Tsa bophelo di mo shebile ka mahlo. O ka boela hape wa ala fatshe. E re bua le moradi ena a ile nga thella tsa maunya bophelo. Ya re ha re papa fumana ile moimana. O ka boela wa ala fatshe moradi, o ka boela wa ala fatshe. Sidiba le sona sere ro bolelle. Se tshikgula se tswa fatshe. Ai maine man. Se tshikgula se tswa fatshe. Ai maine. Tate Motaung e re ke buele ra kgwebo ena. Ke mo bolelle dintho di a sebetsa hantle ke nnete. Empa o ka ala fatshe monna heso. Mosadi wa Modimo jwalo ka Sidiba o ka ala fatshe Tate Motaung. Dikgato tse re tsamaileng ho tsona. Kaofela ha tsona Modimo la o sebedisa. Maine ke a leboha. O re ho tsona kaofela. Oh yeah. Monna ena a tsebe hore hona le Modimo a le mong. Wa tswa ntate moruti maine ha ke tsebe se ileng sa etsa hore ke monke fela moya wa ka o ile wa nkuka, moya wa ka wa mpeha haufi le noka, wa ntlosa nokeng wa mpeha haufi le lefika, wa ntlosa leralleng wa nkisa Sedibeng. Ha ke tsebe hore na ho no etsalang ka nna tsatsi leno, empa monna enwa ke ne ke mmona hore kelello ya hae e se eme mane mo a reng nka mpa ka nka bophelo ba ka. Tate Motaung, nnete ke ena. Nnete ke Hohle mo fitileng teng. Hallelujah. E ne le ho lekanya hore matla ke ya Modimo. Momamedi tshwara buka ya hao, tshwara Bebele. Ke tshwere maine. Tate Motaung re qala ho Paulus. Epistolong ya hae ya pele ho ba Korinte. Momamedi 1 Corinthians. Khaolo ke ya 10. Le qepe. Eba Ntate Motaung le khepere ho 920. Momamedi harele epistolong ya pele 1 Corinthians chapter 10 verse 4. Ke a tseba rena le ba sa tsebeng ha re bitsa temana tsena ka Sesotho. Buka ke ya pele epistolong ya pele ya Paulus ba Korinte. Temana ya bone hopola Ntate Motaung ne re le fikeng hona jwale. Re le fikeng Paulus bua mantswe yana temaneng ya bone. Ore
ba nwele bohle Ha. seno se le seng sa moya hobane ba ne ba enwa metsi Kaka. a lefika Kaka. o eme lefikeng o re monna enwa he monna thuso ya hao ke lefika lena ntate Motaung ya dipesalemeng tsa 18 Psalm 18 ke kopa re ke re shebe temana e le nngwe fela e le temana ya bobedi le qepele o re leng ho lona o seng hona ke 471 ntate Motaung ke kopa ka lebaka la nako e tlare ha o ya ho yona verse 2 ya teng e bua mantswe yana kapa temana ya bobedi Psalmeng ya 18 e re wena Jehova lefika laka o eme le yena o re ho yena mamela modimo ke na lefika la hao hona temaneng yeno kapa bukeng yena ya dipesaleme tsa 18 ha o ya temaneng ya 31 e ba bebele se bua mantswe yana ntate Motaung e tata re jwetsa hore Jehova ke lefika verse 31 e re ke mang le modimo ha ise Jehova lefika ke mang ha ise modimo wa rona o no jwetsa monna yena hore hantle thuso ya hao ke modimo bane ke yena ya e leng lefika re ntse re le pesalemeng ya 18 mana ke ya 48 e ba se bua mantswe yana ere onna molele direng Monna mole. umphamiseditse hodimo ho bantwantshang Maine. ore Jehova ke lefika la ntate Motaung ke ya pele eo sidiba mona re le teng lefikeng inelo mojwetsa hore modimo ke yena setshabelo sa hao Yes. sidiba seo yang ho sona ntate Motaung buka ke ya Johane ke evangeli khaolo ke ya bone Hallelujah. temana ke 13 Oh yes. re se re le sedibeng temana ya 13 ba se bua mantswe yana Jesu a mo araba a re e mo le e mong ya nwa metsi yana o tla boela a nyoro empa e mo le e mong ya nwa metsi ao ke mo neang ona a keke a hlotse a nyoro le ka mohla o le mong ntate Motaung morena Jesu re bolella hore e hlile ke yena metsi buka ke ya Johane khaolo ke ya bosupa jwale temana ke 30 ana le metsi sipileng re ka letsatsi la o etella mokete Oh yes. e le le holo Jesu a ema ho a re Oh. e kare ha e mong a nyori Amen. a tlehon Amen. anwe Hey. temana ya 38 re Hey. ya dumelang hon ho dinoka o ntate Motaung o entse ngatinyane Ai. o entse morena Jesu re ya dumelang ho nna dinoka tsa metsi o re dinoka tsa metsi a kollang di tla kolla mpeng ya hae jalo ka lengolo le boletse ho tloha nokeng ho ya lefikeng ho ya sedibeng re ntse re bua ka modimo wa le mong re ntse re bua ka morena Jesu re dinoka di tla ba teng ho wena di tla phalla ho wena ha re fika lefikeng bebele re Jehova ke lefika la ka re fika metsi morena Jesu o re ya nwa metsi yana a ke a hlotse a nyoro ntate Motaung re a leboha modimo hore kaofela dikgato tsena di lekanya hore thuso ya rona ke modimo a le mong modimo wa bo sa hlaheng modimo wa bo sa feleng ntate ka lebitso la morena Jesu re a leboha hore dikgato tsena tse tharo ka hara bophelo bo tletse mo ferefere kgato tsena di re karabo le tharollo ke wena morena Jesu re a kokobela o senga ka jeno ebile re a leboha o tseba hore o ntso le moprista moholo tseba hore ka wena lebitso la hao le na le matla ntate tswela pele o phamisana no lena ka jeno lena re thusaetse ho tseba hore o karabo re a o boka re a o rorisa ka lebitso la morena Jesu Kriste amen. Moruti Maine ha re fe modimo sebaka o etse mosebetsi mo mamedi motle
ke mo re fellang teng ke a kgolwa ngwana mme jalo khakile ka ya le wena mo le wena mo mamedi re tsamaile le wena le moruti maine ra nokenga ra lefikenga re tloa lefikenga ra ya mane Sedibenga ha ile hore hona le ntho e ileng ya etsahala wa re jwale ke fedile ke fatshe tshwana le Sediba o tla phahama khotso nana o lena ke la magulong a matala ke le nana o le special ka tsela e makatsang le special ka tsela e ntshosang le nna ha le kene le dule pelong ya hao ena ke nako ya hore hona jwale re kene tshebeletsong ya ho senya